Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Siak ni Mr. Lonely. Ti pagayamyo a patinayon a malmalday. Ngem ammok, saan laeng a siak ti kastoy. Tunggal maysa, dumteng kenkuana ti panagliday. Nagduduma a paspasamak. Nagduduma a pakaigapuan. Ngem mamatiak nga iti let-ang ni liday, adda met masirmata a ragsak. Nangruna no adda gundaway a mangyebkas iti liday a mangsalsallukob kenka. Awisenkayo ngarud a makipaset iti daytoy a programa tapno inkay yebkas ti an-anek-ekenyo ket agbalinda nga ulidan kadagiti dumdumngeg iti tangatang. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket manipud ken ni pagayam nga Elsa iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, makunak a childhood sweetheart ko ni Wilson. Adda karimi nga uray ania pay ti mapasamak, dakaminto latta. No makaurnongkamin, agkasarkamin. Naragsak ti relasionmi, ken makunak a compatible kami, ta saankami nga agap-apa. Ket no adda saanmi a pagkinnaawatan, maurnosmi a dagus. Agingga a dimteng ti kasinsinko a ni Vangie." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Elsa ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Nakitam kadi no ayanna ni Elsa? Ni, sika met gayam, Vangie. Ay, nakunak no asino di nakapimpintas a balasang a sumungad. Ay, sus! Pimmudawka a naggapu idiay Manila. Well. Simmeksika pay, sika. Uy, kaanoka pay a simmangpet? Idi laeng kalman, umayak la agbakasyon. Ay, naimbag man ta nakalagipka. Nabayag a saanka a nagbakasyon, a. Agurayka. Asino daydiay a pogi? Diay naka-shorts nga agbasbasketball? Wen. Dimo kadi mabigbig? Ni Wilson. Ha? Isu daytan? Wen, ay na. Pimmintas ti pammagina, ania? Wen ngarud, katkatawaantayo laeng idi a nakakutkuttong ken kanayon nga agsaksakit. Ita, gimmuapo metten. Ngem, isuda kadi pay ken ni insanko? Wen, ay na, nag-sweet-da ngarud no agkuykuyogda. Talaga nga isudan san ti agkatuloyan. Ay, mabiit laeng ta ayabak, a. Diak ammo nga agawidka, a, insan. Pimmintas ni Vangie ania, Elsa? Wen ngarud, kasla kayatko metten ti agtrabaho idiay Manila. Sika met. Ay, wen gayam, insan. Iyam-ammom met kaniak a di boyfriend-mo. Ay na, am-ammomon ni Wilson. Iyam-ammom ketdin. Sige man laengen. Wilson! Wilson, umayka ditoy! Umayka, iyam-ammok ni Vangie, kasinsinko. Ania ngamin tay trabahom idiay Manila? Call center agent. Hi, Wilson. Hello, Vangie. Am-ammokan. Nabayag laeng a saanka a nakitkita. Kasta kadi? Gimmuapoka, a, Wilson. Ah? Kasta kadi? Managbabainka latta. Ti nasayaat, agmeriendatayo ketdi. Elsa, nagkitakayo kadin ken ni Vangie? Wen, manang, in-treat-nakami ngarud. Biniroknaka ngamin ditoy balay. Nasayaat met a ta nagbakasyon. Agaw-awis ngarud, manang. Mapankami kano agpipiknik idiay falls. Ay, ket wen a. Ipasiarmo met diay kasinsinmo. Ta kakaisuna a nakaawid ita. O sige, manang. Isu a mangtiliwka man ngarud iti manok a darakenmo. Ta isu ti sidaenmi inton bigat. Ay, ket wen a. Nalaingak sa met nga agtiliw iti manok. Dika madanagan, adingko. Ta siak pay ti mangluto. Oh, daydiay ni Vangie. Agdigdigosen. Umaykayo agdigosen. Naglamiis ti danum ditoy falls. Madamdama pay insan. Aglutokami pay. Elsa, ammom ngata ni Vangie ti aglangoy ket nauneg dayta a falls? Wen ngarud, a. Insan! Dika unay umadayo! Adalem dita a paset! Elsa! Malmalmes ni Vangie! Wilson! Inka isalakan ni Vangie! Wen! Umaykan, Vangie! Naisalakankan, Vangie. Joke ko laeng daydiay. Ammok ti aglangoy, ania. Ania? Anyway, thank you, Mister Handsome. Ala, agsubliakon idiay igid. Dinak kadi kayat a kaduan nga aglangoy? Tulongak pay da Elsa nga agluto. Sika met, supladoka la unay. Ngem, dimo ibagbaga a nagdramaak laeng, a. Ay na, kasta unay ti danagko idi dandanika nalmes, insan. Insalakannak met ni Wilson. Thank you, a, Wilson. Ay. Ala, mangantayo ketdin. Narigat no lumamiis dagiti makan. Talaga met, a. Maymaysa ti pinggan a pangananyo a dua. Talaga a kasta dagita. Lovebirds da ngarud. Oy, Wilson, agsaoka met, a. Ay na, pasensiakan, insan. Talaga ngamin a managbabain ni Wilson. Ay, manipud idi managbabainkan. Agingga ita, managbabainka latta. Nagawid met gayamen ni Vangie. Ania? Ni, kunak man no dua a lawasna ditoy. Isu met ti kunada idiay balayda. Addan sa kano la ngamin immayna innala. Ay, agap-apura siguro unay, a. Isu a saanen a nakapagpakada. Ngem, ammom, intulod kano met ni Wilson idiay paradaan. Ha? Ni Wilson? Wen, kinuyogna kano a naguray iti bus a naglugananna. Kasta kadi? Agseloska? Alangan a saan. Ammom, sangkakitana man ni Wilson. Ay. Ket idi intripnatayo iti merienda, nakitak a nagtungtongda idiay ruar ti restaurant. Apay, dimo nadlaw dayta? Nadlawko. Ngem, diak kayat nga ikkan iti malisia. Ta kasinsinko ket ngarud ni Vangie. Ay na, friend. Kursunadana ti boyfriend mo. Dayta ti ammok. Agay-ayamkayo iti basketball no madamdama, Wilson? Saan, ta adda papanak. Ni, sadino ti papanam? Masapul kadi a maammuam wenno ibagak? Ha? Makaumakan a, Elsa. Ania? Kaslaka ken ni nanangko a nagadu ti damdamagenna. Wilson, apay a kasta metten ti panagsasaom kaniak? Ken, pudno kadi nga intulodmo ni Vangie idiay paradaan idi nagawid? Dayta manen ti kunak kenka. Nakangngegka laeng iti tsismis. Namatikan a dagus. Apay, nakitanakami? Dika man agsasao iti kasta no saanmo a nakita. Agdamdamagak laeng, Wilson. Dika la mabain. Pati kasinsinmo, pagselosam. Panawanka man laengen. Adu ti nakakita nga intulodna ni Vangie. Saan la a maymaysa ti nakaibaga. Nagbaliwen ti ugali ni Wilson. Kanayondan sa kano nga agin-innawag. Ammom metten ti tsismis. Ania? Hay, garanggandiang met gayam di kasinsinmo. Nagbakasyon tapno agawenna ti boyfriend mo. Babe, happy anniversary! Nalipatam sa metten nga anniversary ta ita. Elsa, Diak kabaelan ti agilimed kenka. Ania? Ammok a basolko daytoy. Adu dagiti pagkurkurangak kenka. Elsa. Wayawayaannak koman. Ha? Makasarakkanto iti lalaki a talaga a para kenka. Wilson. Isu a wayawayaannakon. Aginumta ketdi. Inumenta daytoy nga arak. Uy, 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 uy. Mabiit man laeng. Ania ti problemam? In-break-nak daydiay a lalaki. Awan babainna. Ania? Ni Vangie ti ammok a makagapu. Pudno ti imbagam. Aga-agaw daydiay a kasinsinko. Aginumta ketdi. Huston, agunget ni manangmo. Saan a maammuan daytoy. Kayatko a malipatan daydiay a lalaki. Manang, umaymo iyawid ni Elsa. Adda idiay balay, dina kabaelan ti agawid. Ha? Apay, ania ti inaramidna? Nagbartek. Ania? Isu nga umaymo alaen, manang. Apay a nagbartek ti kabsatko? Makangngeg kaniak daydiay a babai. Wilson, maragsakanak ta saanmo a pinaay ti awisko nga umayka ditoy Manila. Kasano? Dinak met sardenganen nga awagan. Mayat ditoy. Adu ti trabaho a mabalinmo a serkan. Saanka a madanagan. Tulonganka. Agyamanak, ha? Sigurado a ma-enjoy-mo ditoy Manila. Adu ti mabalinko a pangipasiaran kenka, Wilson. Elsa, ania ti mapaspasamak kenka? Mangibabainka, a. Abakmo payen dagiti dadduma a lallaki. Manginumka metten! Nasakit ti ulok, manang. Isu a dinak koma sermonan. Ania aya ti problemam? Awan. Adda aya met. Nag-break kayo kadin ken ni Wilson? Asino ti nangibaga kenka? Saanen a nasken a maammuam no asino. Ngem, agpanunotka koma a naimbag, adingko. Daydiay ketdin a lalaki ti pagsayangam iti oras ken panawenmo? Wen, ammok, Elsa. Insukatnaka ken ni Vangie. Kunam siguro a diak ammo dagita a mapaspasamak. Ngem baybay-amon no saannaka a kayat. Saanka koma nga agbartek a kasta. Dimo dadaelen ti bagim gapu laeng iti dayta a banag. Dika agdanag. Amangan no dumtengto kenka ti pudno a lalaki a mangayat kenka. Alla, gimmatangka manen iti arak. Aginumka manen? Kayatko ti makalipat. Ay sus, dadaelem laeng ti biagmo gapu iti daydiay a lalaki, friend. Umayka ketdi, ta aginumta. Ay, saan. Pinagbigianka idin. Ni, agriring ta cellphone mo. Sungbatam. Hello? Wen, manangko. Apay kadi? Ania? Nadisgrasia ni manangko! Sika gayam ti baro a kaherami. Wen. Alan ti naganko. Siak ti cook ditoy. Elsa met ti naganko. Saanka a maan-ano ditoy. Siak ti makaammo kenka. No kusikusilapandaka dagiti waitress ditoy, ibagam kaniak, ta pagungtak ida, ha? Agyamanak. Awan aniamanna. Ay, wen gayam. Agkuyogtan nga agawid no madamdama. Mabalin kadi? Nagbirokakon iti trabahok, manang. Ammok ngamin a saanka a makatrabaho. Ta nadisgrasiaka ket ngarud. Kumarek diay akinkukua iti daydiay a restaurant. Nasingpet daydiay. Isu a sayaatem ti agtrabaho. Wen, manang. Ay, wen gayam. Nakitam kadi idiay ni Alan? Nasingpet daydiay a baro. Makigayyemka kenkuana. Saanmon a pampanunoten daydiay a Wilson. Alan, agyamanak unay kenka, ha? Saanak a narigatan a nag-adjust ditoy baro a trabahok gapu ta addaka. Siak ti rumbeng nga agyaman kenka, Elsa. Apay? Manipud ngamin naam-ammoka, naragsaken ti tunggal aldaw nga aglabas kaniak. Sika ngamin ti inspirasionko. Ania? Ket diak ilibak nga agayatak kenka. Love at first sight daytoy a nariknak para kenka. Kua, no mabalin, diak pay kayat ti agayat ita, Alan. Agre-recoverak pay la ngamin gapu iti pannaka-broken hearted ko. Dika agdanag, Elsa. Dika apuraen. Nakasaganaak nga aguray agingga nga aglunit ti sugat iti pusom. Alan. Ngem sapay la koma ta ikkannak iti namnama, Elsa. Ita pay laeng, ikarik. Saankanto a masakitan iti kanito a siak ti ayatem. Mannakaawat ni Alan, Mr. Lonely, ket inan-anusanna ti naguray agingga a nakarecoverak iti napasamak kadakami ken ni Wilson. Makunak a ti napasamak a pannubok ket isu ti nangiduron kaniak iti napudno nga ayat nga isu ni Alan. Nga uray aniaman ti napasamak, saannak a binaybay-an ken imbati agingga ita. Ala kastan, ket agyamanak iti inkay panangidrama ditoy pakasaritaan. Toy pagayammo, Elsa. Agyamankami met pagayam nga Elsa iti inka panangipatulod iti pakasaritaam. Ti napudno nga ayat, aniaman ti dumteng a lapped ket nakasagana a mangsaranget. Nagasatka, ta naam-ammom ni Alan. Ket idawdawatko a sapay la koma ta agnanayonen ti ragsak ti relasionyo. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam nga Elsa iti Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.